Kumli bridge ni pathor. Ang khe agi puisa phali se muna boi paio. Puisa, puisa. Ha? Ha? Wngna bai se ko. Jaga, jaga kaya lama sama. Lama khaina khe joto. Abo u tani ko wai. Tani. Sir, tini tamni bagwi norok aro visit khaimani khe sakari. Media rokno puilano hambai ma rwo. Tini o dibor jorao. Tini chwng phai sokpalaikha. Mo hwnkhe Chandpur Village Committee. Kebo hwno mono Moidyo Chandpur. Mo kamini bumung khe Sarat Chandra Para. Tabuk chwng thik Chandpur Higher Secondary School gana ono, o Sarat Chandra ni kaisa part. Chwng tini oro phaimani hwnkhe oro kaisa CC road wngnai. Prai 30 lokho taka ni kaisa sanction wngkha. Khanani simi phano chwng kam chenglai sinai. Kami amchaio lama kaham rinani bagwi kaisa yapri romjak. Chwng o yapri romjakni bisingo mo Sarat Chandra Para, Esrai Bazar kinani simi mo Chandpur Higher Secondary School porjonto bisi kolokma o lama hamya wngwi tongo. Kunu kunu somoyo oro chwng nukha sudu matro it soling simi, it soling simi. It soling sob somoi thik tongya, nosto tongo. Kintu CC road jodi kaham khe khlai mankha hwnkhe, hwnkhe aboni bini drain bo tongnai, side bo tornai, prai oro prai drain soho 13 foot, 13 foot mane kaham khaino lama wngnai. Hwnkhe obono twi naino chwng tini oro bo phai sokpaikha, chini borom gwnang montri phai sokpai maliya. Miya bo amtwino chwng miya Jania Sora o aro omoni se teibo logo, aro bo chwng miya thanglaikha. Ebong thangnai bosoro jottoni sai West district o jodi bridge kolok chikon phan tongkha hwnkhe, chwng aro Jania Sora to ayang o tamo singkhamano je lamgo kolok je thangmani Bakiram Para, abo jottoni sai kolok bridge abo bo khlaijak baikha. Hwnkhe next o omo hai kheno Borgasia o VC bai tei kaisa Poschim VC ni, Poschim Chandpur ni kinaro tei kaisa CC road wngnai. Abo bo haino pura nini Borgasia aro je mel chomoni ni simi ayang Khampar jora. Hwnkhe tabuk Khampar ni Doigolan simi Khampar o tabuk bridge wngna nai tongo, motamuti joto ready wngjak. Chwng asa khlaio December ni bisingo no a bridge bo pai thangano. Omo hai khe chini pura amchaio connectivity, mane jogajog ni, himnani, thanani, hospital o phainani, je kono somoi gari thangnani, hor pa nangkha hwnkhe fire service rok thangwi manani, aborokni khainani bagwino omo hai khe tabuk lama rok kaham khaina bagwi tini chwng oro Sarat Chandra Para phai sokpaikha. Chini oro SDO tongo, RD department ni, tai chini block president tongo, tai oroni chairman rok, chini vice chairman rok, tai onano chini leader rok tongo. Chwng asa khlaio, oro kisa misa jaga dispute wngmano kunu chwng manana kwrwi, chwng oro joto soseton oroni borok nagori. Chwng jotono oro sinai nuknai mangno, kisa misa muksa muknwi thangma bai kunu osubida kwrwi. Karon tabukni jugo jotono malkhung rok pailaio, wngya khe ba bike kaham kaham pailaio. Kintu bike paiwi malkhung paiwi nogo dai maya hwnkhe abo bwkhao kaisa tamo jani nang tongma hai ma tongo. Aboni bagwino elakani sujug subidani bagwino tini o yapri romjak kha mo Hejamara RD block. ADC ni hwnkhe Sumli sub zonal o kwlaio, hwnkhe block chini district hwnkhe Mohanpur sub division. Hambai. Hambai sir.